Charcos de lodo. Hoy está lloviendo, así que Pepe y George no pueden jugar afuera. Papá, dejó de llover. ¿Podemos salir a jugar? Ah, de acuerdo. Vayan corriendo los dos. A Pepa le gusta saltar en los charcos de lodo. Me gustan los charcos de lodo. Pepa, si brincas en los charcos de lodo, deberías usar tus botas. Lo siento, mami. A George también le gusta saltar en los charcos de lodo. George, si saltas en los charcos de lodo, deberías usar tus botas. A Pepa le gusta cuidar a su hermanito George. George, vamos a buscar más charcos para saltar. Pepa y George se están divirtiendo mucho. Pepa encontró un charco pequeño y George encontró un charco grande. Mira, George, allá hay un charco muy grande. George quiere saltar primero en el charco. Espera, George. Tengo que ver si es seguro para ti. Bien, si es seguro para ti. Lo siento, George. Solo es lodo. A Pepa y a George les fascina saltar en los charcos de lodo. Vamos, George. Vamos a mostrarle nuestra ropa a papá. ¡Por todos los cerdos! Papá. Adivina qué estuvimos haciendo. Déjenme ver. ¿Se pusieron a ver televisión? No, claro que no, papá. ¿Tomaron una ducha? No. Ya sé. Estuvieron saltando en los charcos de lodo. Sí, papá. Estuvimos saltando en charcos de lodo. Oh, miren el desastre que hicieron. Ah. Pero bueno, solo es lodo. Vamos a limpiarlos antes de que venga mamá y los vea. Papá, cuando ya estamos limpios, ¿mamá y tú van a jugar con nosotros? Sí, podemos jugar todos en el jardín. Pepa y George están usando sus botas. Papá y mamá también las están usando. A Pepa le fascina saltar en los charcos de lodo. A todos les fascina saltar en los charcos de lodo. Papá cerdito, mira el desastre que hiciste. Solo es lodo.